S21 17.000, S21 FE 15.000 olmuşken uzun zamandır önermediğim, yorumlarda veya Instagram'da bana kim sorsa onun yerine S21 veya S21 FE'ye bak dediğim Galaxy A73 şu anda gerçekten mantıklı bir konumda diyebilirim. Herkese merhaba dostlar, ben Ozan. Galaxy A73 sadece 10.000 TL'nin altına düşerse alınabilir diyordum. Fakat işler pek de öyle olmadı. Çünkü baktığımız zaman rakipleri inanılmaz derecede zamlandı diyebilirim. Artık A73'ün bu fiyat bandındaki tek rakibi S20 FE diyebiliriz. 2023 yılında A73 almak mantıklı mı? Detaylı şekilde inceleyip S20 FE ile de kıyaslamasını yapacağız. Bana destek vermek için de videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Destekleriniz gerçekten çok önemli. Şimdi isterseniz hızlıca tasarımla başlayalım. İlk izlenim açısından Galaxy A73'e baktığımızda selefinden çok da bir farklılık getirmediğini söyleyebiliriz. Genel olarak tasarım bütünlüğü A serisinde tam anlamıyla korunmuş ama biraz daha köşeli bir hissiyat uyandıran ve bunun yanında kamera modülünün daha belirgin çizgilere sahip olduğunu da söyleyebiliriz. Bu tasarımıyla dış taraftan gerçekten güzel gözükse de malzeme kalitesi olarak biraz alt seviyede kaldığını rahatlıkla söyleyebilirim. Burada tamamıyla plastik bir yapıyla karşılaşıyoruz. Hissiyat açısından elinize aldığınızda kesinlikle premium hissettiren bir cihaz değil. Esneme problemi yok ancak malzeme kalitesi olarak rakiplerinin net bir şekilde gerisinde. 7.6 mm'lik kalınlık ve 181 gramlık ağırlığıyla boyutuna göre tasarım yönünde en ideal olduğu alan diyebiliriz. Hem hafif hem de ince bir telefonla karşı karşıyayız. Şimdi ekran tarafına bakarsak öncelikle ince çerçevelerin bizleri karşıladığını söyleyebilirim. 6.7 inç AMOLED, Full HD Plus ve 393 ppi piksel yoğunluğuyla 120 Hz yenileme hızı ile birlikte gayet kaliteli bir ekranla karşılaşıyoruz. Renklerdeki canlılık iyi düzeyde, keskinlik açısından da güzel sonuçlar verebiliyor. Yani Galaxy A73'ün ekran deneyimi kesinlikle tatmin edici seviyede. Ancak fiyatının en iyisi değil. Desteklemiş olduğu teknolojilerde biraz eksiklikleri var ama gündelik kullanıcının çok da fark edebileceği şeyler değil. Genel anlamda ekranından memnun kalacağınızı düşünüyorum. Yonga setine geldiğimiz zaman bu senenin en popüler işlemcilerinden olan Snapdragon 778G'yi burada görebiliyoruz. 8 GB RAM, 128 GB depolama alanında bu sisteme eşlik ediyor ve 1 TB'a kadar da bu depolamayı arttırabiliyoruz. Performans olarak 778G işlemcisi kesinlikle yarı yolda bırakmayacak bir performans veriyor. Menüde verdiği performans olsun, oyun tarafında olsun şu an için bir amiral gemisinde açıkçası pek de aratmıyor. PUBG'de akıcı grafiklerde 60 FPS kayıpsız net bir oyun deneyimi alabiliyoruz. Uzun süreler oyun oynadığımız zaman da telefonumuz tabii ki ısınabiliyor ancak çok yüksek ısıları da çıkmıyor ve stabilizasyonda bir bozulmayla da karşılaşmadığımızı söyleyeyim. Hem Samsung'un yazılımı hem de Snapdragon 778G performans olarak oldukça başarılı işler ortaya koyuyor. En az 3-4 sene bu işlemcinin bize bir sıkıntı çıkarmayacağını da düşünüyorum. Yonga setinden kameraya atlarsak arka tarafta dörtlü kamera sistemini görürken ana kameramız 108 megapiksel Samsung üretimi f1.8 diyaframlı OIS desteğini de bünyesinde barındıran gerçekten başarılı bir ana kamera. Yardımcı kameralarda da 8 megapiksel ultra geniş açı ve klasik 5 megapiksellik makro ve derinlik algılama kameralarımız da bulunuyor. Fotoğraf çekim kalitesine baktığımızda özellikle ana kamera ile çekilen fotoğraflar çok daha başarılı diyebilirim. Renk dengesi ve kontrast oranını ayarlayabilme konusunda A73 gerçekten benim beğenimi kazandı ve fotoğrafların detaylarına indiğimiz zaman da kayıp minimum düzeyde. Bunlara ek olarak Galaxy A73 gece çekimlerinde ve makro fotoğraflarda da gayet başarılı sonuçlar veriyor. Ultra geniş açı lensinin bunlara nazaran biraz daha sönük kaldığını da söylemem gerekiyor. Video konusunda 4K 30 FPS'te OIS desteğiyle beraber videolar çekebiliyoruz. Titreşimler videolarda bayağı engelleniyor diyebilirim ancak tabii ki bir amiral gemisi stabilizasyonu diyebileceğim bir seviyede değil. Ara ara titreşimler videolarımıza yansıyabiliyor. Yine de içerik üreticisi değilseniz A73 ile güzel videolar çıkarabileceğinizi de belirteyim. Ön tarafta da 32 megapiksel f2.2 diyaframlı bir kamerayı görürken 4K 30 fps desteğimiz de ön kamerada bulunuyor. Genel kamera deneyimi beni memnun etti ama kendi fiyat bandında en iyisi diyemem, onu da söylemiş olalım. Kameradan bataryaya geçersek A73'te 5000 mAh batarya ve 25 Watt hızlı şarj desteğimiz bulunuyor. Yine kutu içeriğinden bir adaptörün çıkmadığını da söyleyeyim. Batarya performansı olarak Galaxy A73 eğer bir oyuncu değilseniz çok rahatlıkla bir gününüzü çıkartabilecek bir performansa sahip.
ortalama bir kullanımda 7 ila 8 saat arasında ekran süreleri alabiliyoruz. Eğer gün içinde telefonu çok yoğun kullanan bir kullanıcı değilseniz 2 güne kadar da bu bataryanın götürebileceğini düşünüyorum. Kablosuz bağlantılarda Wi-Fi 6 ve Bluetooth 5.0 desteğini görebilirken 5G desteği de tabii ki cihazımızda bulunuyor. Hoparlör noktasında Galaxy A73'te Dolby Atmos destekli stereo hoparlörler konumlandırılmış. Ses yüksekliği gerçekten doyurucu seviyede. Ses kalitesi olarak da bizi kesinlikle üzmediğini söyleyeyim. Hem oyunlarda hem de dizi film izlerken Galaxy A73 güzel bir ses performansı sağlıyor. Android 12 ve One UI 4.0 arayüzüyle gelen A73 4 yıl boyunca güncellemeleri de rahatlıkla alacak. Güvenlik kısmında da ekran altı parmak izi okuyucumuz telefonumuza yerleştirilmiş. Önceki serilere nazaran bu parmak izi okuyucunun daha da hızlandığını söyleyeyim. Son olarak suya ve toza karşı da Galaxy A73 IP67 sertifikasıyla 1,5 metre suya 30 dakika boyunca dayanabiliyor. Dostlar, Galaxy A73 alınır mı alınmaz mı tek tek değerlendirmeye başlayalım. Artılarından bahsedecek olursam özellikle A73'ün en öne çıkan noktası bataryası diyebilirim. 5000 mAh'lik batarya gün içinde bizi hiçbir şekilde yarı yolda bırakmıyor. Günlük kullanımda da oyunlarda da gayet iyi bir performans alabiliyoruz. Samsung tarafına baktığımda da batarya performansı yönünde en iyi cihazların başında geliyor ve en önemli artısı da 5 yıl boyunca güncelleme alacak olması. Android tarafındaki en uzun güncelleme desteği de A73'te diyebilirim. Bana sorarsanız Android ekosisteminde güncelleme desteğinin benim açımdan çok da büyük bir etkisi yok. Baktığım zaman Android 10'la da halen pek çok uygulamayı ve pek çok oyunlarda güncelleme desteği devam ediyor. Yani eski sürümlerde de herhangi bir kaybımız yok. Güncellemeleri yaptıkça telefonda da bazı yavaşlamalar, problemler oluşabiliyor. Benim açımdan güncelleme desteğinin çok büyük bir etkisi yok. Fakat yine de 5 yıl boyunca güncelleme alacak olması, bu telefonun güncel kalması tabii ki de önemli bir avantaj. S20 FE ile A73'ü kıyasladığım zaman da batarya performansı yönünde A73 çok net bir şekilde kazanan diyebilirim. Hem oyun tarafında olsun hem de günlük kullanımda olsun. Yaklaşık 1,5-2 saat civarında A73 ile daha iyi ekran süreleri alabiliyoruz. Ama çok yoğun olmayan bir kullanımda iki telefonda bir günü rahatlıkla çıkartabiliyor. Genel anlamıyla deneyim açısından batarya yönünde kazanan kesinlikle A73. Burada önemli bir detay daha var. O da oyun performansı. Baktığımız zaman kağıt üstünde Snapdragon 865, Snapdragon 778G'den çok daha iyi bir işlemci gibi gözükebilir. Fakat burada sadece işlemci değil, kasanın termal açıdan yapısına ve diğer donanımlara da bakmamız gerekiyor. Bu noktada oyun performansıyla A73'ün S20 FE'den bir adım daha öne geçtiğini söyleyebilirim. Özellikle stabilite yönünde A73 biraz daha başarılı. S20 FE'de kötü bir oyun performansı yok. Fakat ara ara FPS düşüşleri ve A73 oranla biraz daha fazla ısınabiliyor. Günlük kullanımda diğer işlerde iki cihaz arasında hız açısından herhangi bir fark yok. S20 FE'nin kasası termal açıdan çok başarılı olmadığı için A73 oyun odaklı kullanacaklara daha mantıklı, tercih edilebilecek bir model diyebilirim. Kamera yönünde ise hiç uzatmadan tartışmasız şekilde S20 FE net şekilde ezip geçiyor. 4K 60 FPS desteği olsun, telefoto kamerası, ön kamerası her yönüyle S20 FE ile A73 arasında kamera anlamında çok ciddi bir uçurum var diyebilirim. S20 FE'den tam bir amiral gemisi performansını alabiliyoruz. Özetle daha premium bir cihaz kullanmak, kamera olarak da beklentiniz üst seviyede ise bu fiyatlarda S20 FE halen tartışmasız şekilde zirvede diyebilirim. Oyun, batarya ve güncelleme desteğine önem veriyorsanız A73'ü rahatlıkla alabilirsiniz. Şu anki fiyatları da birbirine çok yakın. 8 GB RAM, 128 GB depolamayla şu an için A73'ü 11.300 bandında alabilirken S20 FE ise 256 GB depolamayla S20 FE ise 11.800 TL. Avrupa'da da fiyatları çok yakın. 450 Euro bandında iki telefonu da alabiliyoruz. Açıkçası ben olsam yine S20 FE'yi alırdım. Fakat artık 2023 itibariyle A73'te önerdiğim telefonlar arasında. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce A73 mü yoksa S20 FE mi? Görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Gelecek videolardan haberdar olmak için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.